meej mom li ntawd, nej xav hais tias nej siab siab nej haib haib li ntawd, ces nej yuav tsis khoov mus pab tus pluag tus txom nyem. Kuv twb pheej hais rau peb lawm hais tias, yog kuv nyob saum no es ib tug nyob hauv, tus hauv yeej ncav tsis txog kuv txhais tes yog, kawg kuv yuav tsum bend down, kuv yuav tsum khoov mus mas kuv thiaj tuav tau nws txhais tes thiab tsa tau nws sawv. Qhov peb khav txiv khav theeb ces yog qhov tias yus tsis muaj peev xwm bend down. Yus tias so what, kuv nyob siab saum no, kuv yog tus haib li no lawm, ces nyias nce nyias tsa na cov yawg na, twg tsis sib zog ces tus ntawd poob qab xwb na. Ces yog thaum peb khav txiv khav theeb li no ces peb yuav tsis hlub tsis pab tsis cawm tus pluag tus txom nyem, tus muaj mob, ces peb yuav tsis hlub tsis pab tsis cawm lawm. Ces cov pluag cov txom nyem no tsis caum peb, ces peb pawg ntseeg mus tsis tau. Pawg ntseeg, Vajtswv yeej hu feem ntau yog cov pluag cov txom nyem los cuag Vajtswv. Tab sis yog cov thawj coj think highly of themselves, es peb ncav tsis cuag cov pluag cov txom nyem, cov kawm ntawv qis, cov uas muaj mob muaj nkeeg, cov uas tsis muaj meej mom, ces cov no tsis caum peb ces pawg ntseeg tuag. Muaj ib tug niam tsev nws hais rau kuv tias, peb muaj ib co kwv tij lawv yuav los ntseeg ntshe muaj kaum tawm yim, hauv peb zos no muaj tib pawg ntseeg xwb, kuv hais rau lawv tias txhob los ntseeg, rau qhov peb pawg ntseeg no xuab dhau. Peb pawg ntseeg no xuab dhau, kuv tseem yuav tawm thiab nej tseem yuav los dab tsi? Kuv tu siab, kuv yeej xav hais tias ua ib pawg ntseeg yuav tsum muaj the good image for the community, ua rau zoo li lub hlau nplaum uas koj draw tib neeg los cuag koj. Tab sis mas zoo li yus pawg ntseeg push people away, even yus cov tswv cuab los tseem hais tias kuv twb yuav khiav thiab. Thiab thiaj li nws yuav mus yaum lwm tus los ntseeg Vajtswv, nws tseem tias nej txhob los, txhob los, pawg ntseeg zoo li no xwb peb twb yuav tawm. Qhov uas peb cov pawg ntseeg feem coob tsis grow puas yog tim li no? Puas yog tim qhov uas peb qee tus thawj coj hauv pawg ntseeg, qee tus tswv cuab hauv pawg ntseeg uas yog peb yog cov high status lawm es peb tsa hwj chim, think highly of ourselves. Yog peb yuav xawj tau Vajtswv no ces txo hwj chim es txhob xav txog yus tus kheej siab siab li ntawd. Qhov thib ob, txhua tus yuav tsum ua hauj lwm. Koj saib nqe 4 rau nqe 5 hais li no: For as in one body we have many members, and the members do not all have the same function, so we, though many, are one body in Christ, and individually members of one another. Yog cas Paulus thiaj li tias kom peb tsis txhob think highly of ourselves, because we are one body. Peb yog tib lub cev xwb na. Yog qhov muag yuav mus hais tias kuv haib dua qhov ncauj, qhov ncauj yuav hais tias kuv haib dua qhov ntswg, tes yuav hais tias kuv haib dua taw, taw yuav hais tias kuv haib dua lub plab li ub li no. Es nyias think highly of nyias self, es tes stop functioning, taw los npau taws taw stop functioning, qhov ntsej qhov ntswg los stop functioning, qhov ncauj los stop functioning, rau qhov lwm tus khav txiv heev ces yus npau taws ces yus thuv laj ua hauj lwm thiab ces what will happen to the body? Yog peb sib thuam li no, koj khav koj haib dua kuv, kuv khav kuv haib dua koj ces lwm tus cia li chim thiab tu siab thiab ces cia li tias ok, koj haib tshaj ces koj ua koj los mas. Koj ua koj, peb li peb ua los cov tsis muaj twg pom, cov tsis muaj twg hais, tsis muaj twg hais ib lo lus zoo ces peb tsis ua. Yog peb xav txog lub cev lossis the body no mas peb yeej pom li no yog every part of the body yuav tsum works, yuav tsum functions, tsis hais tes, tsis hais taw, tsis hais qhov ntsej qhov ntswg qhov muag, every part yuav tsum function. Thiab ntxiv mus, every part of the body equally important. Tsis muaj ib yam ntawm lub cev uas tseem ceeb dua lwm yam. Ntxiv mus, if one part of the body does not work, it is because it is sick. Nws mob lawm. Niam xib hwb muaj ib tug ntiv tes, thaum twg koj muab tuav dab tsi nws nkhaus no ces nws yeej thim tsis tau rov qab na yom. Ces tus ntiv tes no koj tsuas muab nws thim mas nws thiaj rov qab mus xwb ces it is sick. Tus ntiv tes no tsis ua hauj lwm lawm vim nws mob lawm xwb na. Ntxiv mus, yog ib tug ntiv tes los tug ntiv taw los qhov ib part of the body tsis function lawm no ces lwm part yuav tau ua hauj lwm mus pab to compensate qhov ntawd. Yog koj lub raum tsis ua hauj lwm, ces lwm yam yuav ua hauj lwm hnyav dua los pab lub raum. Yog peb cov ntshav qab zib yog cas raum tuag, nurse thiab doctor hais tias koj ntshav qab zib ces ua rau koj lub raum work extra hard, ces tsis ntev ces lub raum nws ua hauj lwm hnyav dhau ces nws exhausted, ces lub raum tuag. Ces nws zoo li ntawd thiab yog lub church los puas zoo li thiab? Txhua tus uas yog member of the church yuav tsum ua hauj lwm. Tab sis mas yog leej twg tsis ua hauj lwm lawm no mas tej zaum yog muaj mob lawm. Mob los ntawm dab tsi? Tej zaum peb ua rau nws tu siab lawm. Tej zaum peb tsis cob tsis qhia nws tsis txawj, muaj some kind of disability lawm es nws thiaj tsis function. Ces peb yuav tsum txhawb qhov ntawd es kom tus ntawd rov qab los mus pab dej pab num ua hauj lwm tau. Yog peb cia li tsis pab li tus individual ntawd zoo li ib tug ntiv tes li ib tug ntiv taw tsis ua hauj lwm li peb kav liam nws ces lwm tus yuav tsum los compensate nws qhov hauj lwm. Yog nws ua tus cia nyiaj es nws tu siab lawm nws tsis tuaj ua hauj lwm cia nyiaj lawm ua rau peb lwm tus yuav tsum los mus take over cov nyiaj txiag. Yog nws yog tus teev ntawv peb ua rau nws tu siab lawm tsis muaj kev nyuaj siab dab tsi es tus teev ntawv tsis tuaj teev ntawv lawm ces somebody hauv lub board yuav tsum teev ntawv rau nws. Ces yus twb ua yus tes hauj lwm thiab yus tseem mus ua nws tes thiab ces yus ua ib xyoos ob xyoos ces ua rau yus exhausted, ua rau yus sab dhau, ua rau yus nkees dhau, ces yus tsum thiab burn out tsis ua hauj lwm thiab. Ces yog no nyob rau peb cov pawg ntseeg thiaj li muaj ntau pawg ntseeg uas peb cia li become disabled, rau qhov ib tug nws muaj mob, nws function tsis tau, lwm tus pheej compensate pab nws, ces ua thiab ua ces koj los sab kuv los sab ces thaum kawg peb thiaj pheej siv lo lus tias xaiv tau los tsis ua, xaiv tsis tau los tsis ua. Yog qhov tias kuv ua tsis tau lawm, kuv twb burn out lawm, lwm tus tsis nrog function. Ces coob leej ntau tug yog cov tuaj tos xwb, ho yus yog ib leeg tus ua hauj lwm xwb ces yus ua tsis tau. Vajluskub nqe no thiaj ntuas tias kom peb txhua tus nyias yuav tsum ua nyias hauj lwm. Yog koj ua koj hauj lwm, kuv ua kuv hauj lwm, tsis sib txeeb hauj lwm zoo li tsav tsheb os, koj nyob koj lane, kuv nyob kuv lane, ces peb yeej tsis sib tsoo li. Ces nyias ua nyias hauj lwm li ntawd ces pawg ntseeg thiaj li yuav vam meej. Ces qhov analogy rau lub body ntawm no yog qhov zoo heev uas Paulus tau ntuas cov ntseeg uas yog neeg non-Jews hais tias nim no Vajtswv hu nej los lawm los mus ua hauj lwm li no, cov Jews twb tsis ua li no Vajtswv thiaj tsis yuav lawm, Vajtswv muab nws txiav pov tseg lawm, muab nej txiav los dhos rau. So you have to work, yuav tsum serve Vajtswv li no. Ces qhov thib peb, kuv yeej kom nej txhua tus yuav tsum ua hauj lwm ntag. Txhua tus hauv pawg ntseeg yuav tsum function, tsis txhob muaj ib tug nyob dawb es tos lwm tus serve xwb. Tab sis qhov peb no tias yog koj ua hauj lwm no ces ua raws li qhov gift uas Vajtswv tau muab rau koj. Nqe 6 rau nqe 8, we have different gifts according to the grace given to each of us. If your gift is prophesying, then prophesy in accordance with your faith. If it is serving, then serve. If it is teaching, then teach. If it is encourage, then give encouragement. If it is giving, then give generously. If it is to lead, do it diligently. And if it is to show mercy, do it cheerfully. Yog qhov uas Vajtswv tias yus yuav tsum ua yus hauj lwm, tab sis ua raws li qhov gift, qhov khoom plig, lo lus spiritual gift, spiritual gift thiaj yog khoom plig tiag tiag, tsis yog khoom ntiaj teb uas neeg muab. It is from the spirit, nws yog ib qho gift, tab sis los ntawm Vaj Ntsujplig los. Ces yog li no